Pusillugit ila. Ukku. Ujalugit. Suumiuna una tigisoq? Tassa taanna ujalu imaat. Matussavajuk uuminnga? Taku ukua illugisillugit mersorakkit ila. Uku inerukkit, soorlu ukutut inerukkit. Imaattuaraannguanngorlugu pilassavakka qeqqa perlugu. Aajuna qernertortaa tassa. Unaana mersorneranut attaviusartoq. Attaviusartoq una qernertoq. Suu. Tassa illugisillugit mersortarpoq. Una uunga naappat taava illua aatsaat pissaaq. Ataatsikkullu taava pilallugit. Uku takusinnaavatit ukua imaasillutik. Qaleriissaarput, qaleriissillugit mersugaarput. Taava uunga saatikkukkit. Uku manngullugit uunga. Taava illugiilissapput. Tassa pusillugit. Uku illugiillutik naappata aatsaat pilassapput. Hallo. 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 Nuannaarnangaasi. Makkuup misissuataariut. Assorsuaq suliarujussuusimagun uagut suli tassa paasisimasaqarfiginngissagut. Martha Biilmannikkut illuanni iseriallaratta Martha imaattoq. Tulliviani Kiilerimi. Alianaalluinnartumik arnat marluk illermi ittujaajullu issiasut. Aluu. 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 Aamma Martha. Marianne Andersen, Martin Biilmannillu. Marianne, illit siulliullutit aperilaarlakkit Maniitsumi arnat peqatigiit qangali ammerineq aamma aallutarivaat. Aana allat Tassa ukiuni amerlasuuni arnat peqatigiiffianinngaanniit ammerani aallunneqartarpoq. Kisianni ukiuni kingulliunerusuni malugineqarnerulersimavoq immaqa ammerinerup tungaa soorlu tammariartupajaartutut. Kisianni tassa arnat peqatigiinninngaanniit sulissutiginiartuarparput taamatut inuusuttut ingammik ammerinerup tungaanut aallutaqarnissaat aammalu tassami ingammik ammit nutaat suliarinissaat tungaatigut ilisimasaqarnissaat anguniarsaralutigu. Tusartarparput aamma imaat arnat kursutinneqartartut ammerinersuarmik saninniippoq aajuna. Ammerillaqqissoq. Tassa massakkut ukiut tamaasa Maniitsumi kursusertitsineq inuusuttunut ingerlanneqartarpoq ukiut tamaasa. Isumaqarpugut taanna siunissami isumalluarnaateqartoq ingammik inuusunnerusut tassunga kursusimut peqataasarneratigut. Maani aftenskolemi ingerlanneqartaraluarpoq ammerineq. Tassa mersorneq kisianni kursus taassuma siunertarigamiuk ammip nutaaneraninngaanniit suliarineqartarnera. Tassalu taanna isumaqarpugut uagut arnat peqatigiinninngaanniit pingaarnerpaajusoq qapiarnerminngaanniit ammip nutaaneraninngaanniit aallartillugu ilinniartariaqartoq assut pingaaruteqartoq inuiaqatigiinni. Ammip suliarinissaannaa kisiat eqqarsaatigaasiuk? Naamik, tassa ammit assigiinngitsorpassuarnik suliarineqartarpoq apeqqutaalluni sumut ammit atortuunissaat, soorlu assersuutigigutsigit qaannat pisatassai. Allatorluinnaq sumut atornissaa tassami tunngavigalugit. Aammalu allat kalaallisuussat aamma allatut suliarineqartarlutik oqaluttuaannarmik ilikkarsinnaannginnatsigit kisianni isigalugit aammalu suleqattaarlugit. Illit nammineq ammerisarpit? Uanga ammerilaartalernikuuvunga immaqa ukiut marluk sioqqullugit. Isumaqarpungalu aallartinnialeratta tassa aamma suliassaq nuannersuunnginnami una sungiusimanagu. Erniinnarlu immaqa qatsutipajaarneqarsinnaalluni. Kisianni ilungersuullugu tassami suleqataaffiginiaraanni assut soqutiginarpoq nuannerlunilu. Inuttassaqarpisi tamakkununnga ilinniartissinnaasumik? Tassa ilissi Maniitsormiuugassat immaqa apeqqutaanni soqutaavallaanngikkaluarpoq. Tassa inuttassat ukiuni kingullerni ikiliartorneqartarput. Aaqqissuuttorneri taakkua uagut tassa annilaangassutigaagut. Tamakkuninnga ammerlaqqissut ikiligamik immaqa amerlagaluarlutik kisianni aamma kalaallit ileqqorigamikku soorlu immaqa utoqqasaajunerusut, toqqarneqartinnatik imatut sassarneq ajoramik. Tassa apersuinikkut. Tassa aperineqaraangamik aatsaat sassarniartarput. Kisianni soorlu Mattaaqqakkut eqqarsaatigalugit tamaviaartuupput, tassa nipangersimaannarnatik, utaqqiinnarnatik kisianni, Imminut suliunneqarutik. Takutillugu. Mattaaq, qanga illit aallartippit taamatut ilinniartitsisarlutit? Tassa siullermik soorlu eqqarsaatigalugu, unnukkut atuartarneq sunngiffimmi. 67-iminngaanniit. Taamanili aallartippunga ukiut tamarluinnaasa maannakkumut. Tassa inersimasuni aammalu inuusuttuaqqani. Aftenskolekkut taakku sunngiffimmi atorluartarpagut. Kisianni tassa 70-ikkut naalluinnalerneraninngaanniit ukiut tamaasa, illoqarfinni assigiinngitsuni aammalu Maniitsumi kursusertitsisarpunga amminik. Illoqarfiit soorlu tikinnikuuit? Soorlu Sisimiut, taava aamma Upernavik, taavalu Tunu, aamma Qaqortoq. Kursusertitsivigisartakkakka taakku. Soorlu eqqarsaatigalugu Sisimiuni ukiut tamaasa sinerissaminngaanniit tamarmik aggertut. Aamma ukiut siulliit uku 82-ikkut, 83-ikkut eqqaagaanni soorlu Canadaminngaanniit Alaskaminngaanniillu aamma ilaqartarpugut. Tassa imaattoq arnat illuanni. Arnat ilinniarfianni. Ilinniarfianni. Ukiut tamaasa taanna ingerlatinneqartoq. Maannakkullu ukiut kingulliit højskoletigumillugu amilerineq ukiakkut ingerlatittarparput. Qanoq soqutigineqartarpa? Assorujussuaq. Tassa perusuttorpassuusaraluarpoq kisianni tassa inissaq aamma killeqarnermik inissaq peqqutigalugu. Qanoq sorliunerusarpat, utoqqasaat inuusuttut imaluunniit qanoq? Tassa akuleriipput, utoqqasaartaqarnerusarput, kisianni tassa ukiut kingulliit marlussuit pingaartissimavarput inuusunnerusunut ammanerulerluta. Soorlu ammatinnerullugu inuusunnerusunut. Aamma ukiut marluk kingulliit ukiut marluk højskole ingerlattariaramiuk pingaartumik ukiarmi, 85-imi ukiakkut, namminerpiaq højskole ingerlatarigamiuk taanna. Taava inuusuttunut ammasorujussuugami inuusuttorparujussuillu peqataallutik. Assorsuaq nuannertarpoq, soqutigineqaqaaq. Makkumi illoqarfinni tikeraakkatit aamma soqutiginnittarpit? Assorujussuaq, soorlu Upernavik eqqaagukku, Upernavimmi kursusi ingerlasimavoq. Peqataasut 25-iupput. Tassannga amerlanerujussuusinnaagaluarlutik kisianni kisimiilluni kursusertitsilluni taamanna amerlatigisut ila tamaasa qanoq attorlugu tuniniarnissaa ajornakusoortarami. Taava soorunami killeqartittarpagut. Nunaqarfinninngaanniillu aggiasut. Qanoq tassa aallarteriarta puisit ameerparput. Taava suatungaaninngaanniit aallartittarpisiuk kursusernersi? Tassa orsuiaanerminngaanniit. Ameq orsuiarlugu. Taava qassareerpat, taavalu qassalittarlugu orsorujuit piiarlugit. Aammalu meqquinik iliorlugu qapiarnera. Tassa taamaalillugu. Taakku taanna qimatsinnagu imaattoq suut atortorisarpisigit? Allammi. Kiliortuiviit. Paalia atortaqaagut. Aammalu qaqorsaatit. Tassa taakku pigigaanni ajunngilaq. Taakku kusatsittarpoq. Tassa. Taava tassa ameq suliaralugu inneraanni assigiinngitsorpaalussuarnik atorfissaqalertarpoq. Taava tamakkua aamma ingerlariaqqiffissat tamakkua ilinniartitsissutigisarpisigit? Soorunami. Tassa aamma pinngitsoornagu ammit nutaaginnaatinnaveersaartarpakka uanga soorlu kursusertitsigaangama. Soorlu ammit panertereernikut imaluunniit panersiartinnikut uagutsitut Qimatsitat. Soorlu. Sinerissap ilaanni panersiartitanik taasarpaat ilaasa qaqquartitat. Soorlu. Aamma nutaatillugu suliarigaanni kiliortorluarlugu, orsuiarlugu, qapiarlugulu, erroraanni. Errorluareeraanni kiliortarlugulu. Taava tasinnagu issit manisariaqarpoq. Tassani panernissaa tikillugu orsua anitsillugu. Taava taamaalereerpat aatsaat erroqqillugu. Taavalu aatsaat ameq isumannaatsumik panersinnaanngortarpoq taamaassigaangami. Ammit panereernikut aamma qanoq ilillugit suliareqqinnissaa aamma taanna assorujussuaq uanga pingaartillugu. Imaattortarpara. Ilitsersuutigisarpara. Taava ammit aamma erisaat ilaat aamma aajukkuakkami tungujorsiat ilaat unnerit. Aamma tamakkua tassa soorunami. Tassami. Aamma erisaaliorneq atugassiornerlu aamma taakku mininneqanngisaannarput. Taavalu tungujorsialiorneq unniliornerlu. Meqqullillu sumut atugassaanerit najoqqutaaluit. Illit oqarniannguatigalusi. Tassaana, taakkua, amnerisarneq pillugu eqqaasara oqaatiginiariga, maani Kalaallit Nunaanni ammerivii aamma massakkut pilersiortorneqalerpoq immaqa maskiinaannerusut. Kisianni ila Kalaallit Nunaata qeqqani, soorlu amigaatigivarput, amigaatigisutut ipparput, ammerinermi ilinniarfik. Assut taanna uagut siunissami tamaviaarutigalugu piviusunngortinniarsarisariaqartutut uku eqqarsaatigalugu inuusuttut, atuarnerminninngaanniit, tassa taamaatiinnartut massakkut malunnarmata. Taakku periarfissinneqartuugunik soorlu ammerinermi ilinniarfimmik. Isumaqarpugut, makkua kursusertarnerit imaluunniit arnat ilinniarfiat aamma atorluaraluaqisut kisianni kipisarami qaammatit taamannaannannguit. Tassa ammimut ilinniarfik uagut siunnerfigivarput neriussaagullu piviusunngortinniassallugu tamakkuninnga ilisimasut, ilisimasaqartut nunguppallaartinnagit tassami. Ilisimasaqartut uagut iluatigigatsigit. Taava ingerlatseqqissinnaagassi. Taakkua ilinniartut tassami ingerlatsinniaqqissinnaammatigit tamakkua. Taava isumannaannerulissagaluarpoq taamatut assigiinngitsorpassuit ammit maskiinami suliaanngitsut tassami kulturimut tunngasut ingerlateqqinnissaat. Martha, isumaqarpit kalaallit mersoriaasiat amminik maskiinanik taarserneqassasoq? Isumaqarpunga taarserneqarnavianngilaq. Soorunami maskiina atortuassapput atorfissaminnut. Kisianni tassa kalaallit namminneq ammerisaasiat aammalu namminneq mersoriaasiat. Ilungersuutigisassat annerpaat ilagaat. Soorlu kulturi amminut tunngasortaa eqqarsaatigigaanni. Siulitta suleriaasiat ammitsigut tammassanngippata tassa ilungersuutigisassat annerpaat ilagaat taanna. Maskiinami suliat soorunami ajunngeqaat, ajunngitsorujussuupput ullutsinnilu pinngitsoorsinnaajunnaarpagut. Kisianni tassa pingaartitassarput kalaallisut ammeriaaseq. Pigiunnaarsinnaanngilarput taanna. Qanoq tassa mannakkut, unnukkut tassa sunngiffimmi, ammerinermi ilinniartinneqartarneq eqqartorparput. Atuarfimmi? Meeqqat atuarfii? Tassa taanna unnukkut ammerisarneq allatut ajornartumik atuarfinni ingerlatittarparput atuarfiit intaani. Taamaasillutalu soorlu uagut immaqa ammerisitsisartugut, mersortitsisartugut. Uanga soorlu imminut assersuutigiguma. Atuarfiit innitaa atortillugit ila tunniussinnaasaraluarput taakkununnga atuartitatsinnut tamakkerlugu tunniussinnaanngilarput. Uku atuarfiit atukkagut, ini atukkagut. Atuarfigineqartuartuarmata ammit suliagut uku tassani uninngatissinnaanngilagut. Una eqqarsaatiginerullugu aamma meeqqat suli meeraatillutik imaluunniit alliartornermini. Tamakkuninnga sungiusarneqarnissaat kaammattuutigineqarsinnaavit? Tassa taanna oqarluarsinnaavunga ukiuni arlalinni ilungersuutigisimagiga, soorlu maani atuarfiup ittui arlallit. Imaat takkuttoqaraangat ukiut siulliit ilungersorlunga oqaloqatigisarsimavakka. Taavalu nuannaarutigeqisannik 80-imi ukiakkut. Atuartut anneri soorlu 9-ni 10-ni 11-ni 12-it tikillugit taakku. Ullaakkut atuartittalersimavakka 2 timikkuutaarlugit sapaatip akunnerani. Tassa taakkununnga paasisitsiniaaneruvoq annertulaartoq kisianni tassa amerlanertigut mersornerinnangajaasaq. Tamannalu pillugu qinnuteqarsimavunga atuarfiit ittuinut. Taamatut ammerineq. Naqqaninngaanniit ilaa paasiniassagutsigu meerartatsinnut. Takussutissaqartariaqartoq qanoq uku illui suliarineqartut. Taava ukioq manna tassa. Ukiut siulliit aamma unnukkut atuartittakkakka tassunga pulaartittarsimavakka tassani sulisillugit. Taavalu ukioq manna akuersissummik inersimasut atuartartut. Ullut 14-ikkaarlugit tassaniittarput. Ammini nutaani sulillutik aammalu errorsillutik allatullu. Aammalu atuartitakka inuusuttuaqqat pulaartittarsimavakka tassani. Takutillugit namminneq sulisillugit errorsisillugillu. Nuannarisaqaat soqutigeqaat. Taanngitsoorusunngilaralu ukioq manna aamma misiligummik nukarliunerusut soorlu assersuutigaanni fjerde klassiminngaanniit imaluunniit anden klassiminngaanniit aallartillutik. Tassa paasisitsiniaaneq januaariminngaanniit aallartippoq. Atuarfiit matunissaat tikillugit. Uku suliarisussanngormatigit unitsipput. Tassa soqutigeqaat meeqqat takusaqarnertik. Assorujussuaq soqutigaat. Taanna ammerisarneq atuarfiit tungaatigut tapersersorneqartut tassa eqqartorparput. Qanormi kommunalbestyrelsip tungaaninngaanniit? Tassa maannakkut kommunip soorlu akuersineratigut sulissutigineqarami amminut tarajorterivissatut siunnerfigalugu. Suliarinera maannakkut ataatama tamarmi inereerpoq, taamaallaat qulaat kisimi ininngilerluni. Amminut taanna tassa eqqarsaatigigaluarparput amminut nutaanut tarajorterivissatut. Aammalu soorunami assigiinngitsunik amminik suliffissatut soorlu qapiarlugit, errorlugit allatullu. Tassa kia ingerlassava taanna? Massakkut oqarsinnaanngikkaluarpakka kia ingerlatissagaa. Tassa eqqarsaatigivaa aprilimi inivilluni inernissaa. Tassa anginngitsunnguugaluarpoq. Kommunip aningaasalersugassara? Tassa taamatut. Eqqarsaataavoq. Eqqarsaataavoq. Kommunip aningaasalersorallassavaa. Qujanartumik assorujussuaq soqutiginnilluni kommuni tassunga tapersersuigami. Suminngaanniit una isumassarsiaq taanna? Tassa ilungersuutiginikuugatsigu arnat peqatigiit tungaaninngaanniit ammeriveqannginneq assut mamiagimmisaarlutigu. Taanna immaqa formanditta taanna nassuiarluarnerusinnaavara. Tassa imaappoq, imaat. Arnamik ataatsimiititaliaqarpoq maani. Tassalu taanna aqqutigalugu amminik ilisimasaqartut tassani ataatsimiititaliamiillutik suliassinneqarput amminik tunngasunut tamakkuninnga saaffiginnittartussatut ammit suliarinerisa tungaatigut. Tassalu tassuuna aqqullugu ammimik ataatsimiititaliap taanna ingerlassimavaa qujanartumik. Kommunalbestyrelsimi ingerlateqqissimavaa. Aa. Tassa tamanna aamma nuannerpoq. Piviusunngorluni. Piviusunngornissaalu kissaatiginerluni. Taak, ja. Martha. Tassunga ilanngutilaarlugu soorlu 85-imi januaarimi Norgemukarsimavugut. Maanngaanniit kommunalbestyrelsimut ilaasortaq aammalu suliffissaqarniarnermut konsulent Inuutissarsiornermut kuunnusllit. Upernavimminngaanniillu, Uummannaminngaanniillu, Tunuminngaanniillu peqataaffigineqarluni. Tassani takusimagatsigu Norgemi ammerivissuaq Peri ammerivia. Tassa oqaatiginera naapertorlugu soorlu ittuata oqaatigigaa ukiut kingulliit tarajortigaannaveqqeqqissaannik annermik suliaqalerlutik. Imminnut akilersinnaaneruneq pillugit. Tassanilu takusimallutigit ammit tarajortigarpassuit qanorlu suliarineqartut. Taava aamma tamanna sioqqullugu aamma ilungersuutigereeratsigu maani aamma taamatut, soorlu tarajorterivissannguamilluunniit peqaleraluarutta. Soorlu uanga oqarluarsinnaavunga arlaqalaalermata taamatut amminnik tarajorterillugu misiligaallugu. Taanna piviusunngortillugu ingerlatinnissaa assupilorujussuaq pingaartikkatsigu. Taamaasilluni kommunalbestyrelsimut tassa angullutigu maannakkut ingerlavoq. Martha, pulaarnarpoq tamaani nuannaraluaqaaq. Una imaattoq qulleq ikumalluangaarami. Taamaga illanaat. Naamik. Tassa taanna qulleq nutaanngitsorujussuugunarpoq. Anaanama qullikua. Anaanamagooq aanaata qullia. Tassa taanna uanga anaanaga toqummat kingornunnikuugakku. Anaanama toqunngikkallarnermini tunniuppaa, tassa anaanama toqorarnerata kingorna uanga qulleriara. Suumuna orsua ikumatigaa? Tassaana puisiorsua Kaavartaq. Kaavartaq orsorivaa. Sumilluunniit paaninnguaqanngilaq tassa. Ikumatillattaartarpiuk tassa? Tassa ilaanneeriarlunga pulaartissaqariarlunga ikittarpara. Martha, imaattoq anorpassuit maani takunngikallakkagut, takusartugaluarutsigit aamma suliavit ilai misissuataalaartuugutsigit. Tassaana torsuusannguaq. Amerneq ulikkaangajappoq, inissaqanngajappugut. Siullermik apeqqutigilaarlara kanna ameq imusaq sunaana. Tassa qapiarneqanngitsoq tarajorlugu uninngatitaq. Qanoq sivisutigisumik taamatut uninngasinnaapput? Tassa qanorluunniit sivisutigisumik uninngatissinnaavakka pingaartumik qerititsiimmiitillugit ukiorluunniit sinnerlugu uninngasinnaapput. Tassa meqquiluunniit allanngornerpaat? Naamik, tassa meqqupput nutaatillugit suliarigaangamik taamatut. Qanoq, taratsut qassit kiilu atortariaqarpat amermut ataatsimut, natseq eqqarsaatigissagutsigit imaluunniit? Soorlu natsigut amianut halv kilo missiliorlugu atortarpakka. Taava soorunami natsersuaq eqqarsaatigissagutsigu marloriaataa. Soorunami annertuneroqaaq. Una soorlu uku tarajorterakkit immaqa 3 kilo missaani atorpara. Tassa ukua oqariaruk ukua aataarsuaq ilaa. Qanoq qanganasaasunut taakkua? Tassa una aataarsuup amia. 85 maajimi tassa taanna tarajorterpara. Qapiarneqanngitsoq tarajorlugu qerititsivimmut toqqornikuuara. Aatsaallu februaarimi issaq ungasinngitsukkut suliaralugu. Qanoq sussamaarinermut taanna? Tassa uanga isumalioqquppara allamut inussaqartillugu. Jaa. Tunissutigiinniarlugu? Immaqa. Tassa taakkua ammit meqqullit taava aamma aajuku sanitsinni ammit assigiinngitsunngorlugit suliarineqarsimasut. Sorpiaat ukua? Tassa tungujorsiallu aammalu erisaat meqqullillu. Tassa amerlanerit taakku ammit amerlanerit tarajugaapput ilaatigut ukiut sinnerlugu uninnganikuullutik. Aamma aapikkua qulaani unnerit. Unnerit. Tassa taakkua aamma amerlanertaat tarajugakuupput. Tassa unnerit taakku issilermat niliakka. Ukiut manna issaasannersuaq apeqqutaavoq illit ammerisarninnut? Tassa ilaana naamik ukiarmi januaarimilu panertitaqanngilluinnarsimavunga amminik annertuumik issaqanngippallaaqimmat. Tassalu issilermat allatut ajornartumik mersugassakka tamaasa unitsillugit ammit panertitsinnissara pingaartinnermi suliariortorsimavakka. Massakkullu tassa innarfimmi tamassa panersarput? Tassa soorunami pitsaanerpaagami ammit tassa issitsillugu innerfinnut panerserlugit. Aamma tasinnerini imerrajuat peerluarnerusarami tasereeraangakkit maminginik ikiliortarakkit. Uanga kikiattuussat atorpallaanngilakka. Arlaat immaqa. Tassa aajuna tarajortiga ukioq kaajallallugu uninngareernikoq. Tassa natsersuaqqap amia. Tassa assorujussuaq. Torsungaarami. Tassa natsersuaqqap amia. Piara. Tassa tarajortigaallutik iluaqigami qituttuaraarsuanngorsinnaallutillu. Tassa maannakkut oqarluarsinnaavunga tarajortikka suli pitsanngoriartortillugit. Suliarineri soorlu allanngoriartortilaarpakka misilittaginera naapertorlugu. Qituttuminiarsuanngorsinnaapput. Tassa taanna sumut atorneqarsinnaasava? Tassa taakku uku kavajaliassatulluunniit qaatiguliassatulluunniit naatsorsuutakka. Natsersuaqqap amia. Allatut amii assigiinngitsut aamma makkua aamma tassa tarajortikka aataarsuullu amii. Tamarmik tarajortigaarput amerlanerit. Tassa uumatorluunniit aamma tassa. Tassa taama qinutsigilernissaq. Ilaatigut qeratanerupput uku siulliulliit suliakka. Kisianni tassa kingulliit suliakka. Taamatut imaattortigipput. Tassa qapiarneqaratik tarajortikkat. Taava qapiarnerani errorneranilu sapinngisanni suliakkuminartunngortinniarsimavakka. Hallo? Uku ukua takuuk puigorluinnaraluarakkit itinniakkakka. Assammi suliaq, aammalu maskiinami suliaq immikkuutaa. Uku. Takulaarsinnaavat. Illit nammineq soorlu attorlugit. Aap. Aajuna tassa maskiinami suliaq qitulisarlugulu. Aap. Tuaannguaq. Kisianni kajornerungaarmat aappamininngaanniit. Aajunali assammi suliaq. Ja. Aamma takusinnaalluarpatit ila. Ja. Imaattut. Soorlu una nillernerungaarami. Aap. Unalu oqarnerullugu. Tassa ila maskiinami suliarinerani iluaniittut qiviunnguit katagartaramik. Aap. Taavalu ukua assammi suliat uninngaannartaramik qiviuit taamaasillutik oqarnerussuupput. Taakkua maskiinami suliat sooruna katagartartut qiviunnguit taakku suut katagartaramik? Tassa ila kissassuseq 40 grader angullugu errorneqartaramik taavalu aalajangersimasoq nunaaqutaq akunneri taamannaat aammalu errornerisa kingornatigut trommelersuarni sannakuaqqanik akullugit kaavitinneqartaramik. Aap. Tassa taamaasillutik uku kajortittarput, sannakuaraasarsuit tamakkua. Aap, taakku qalipaataasa. Qalipaataasa imaattortaramik. Nuuffigisaramik. Kisianni tassa taakkua iluaqutaagamik ammit orsoorluarnissaannut aamma qitulinerunissaanut. Tassa taamaasillutik uagut erlinnaraluaqisut ila uagut iluamik takusinnaanngisakka katagartarput. Aap. Oquinnerupput taamaattoq. Oquinnerupput. Aammalu meqqerfiisa matunnguit. Aaraannguatut ittut, aap, saattuaraannguit, misissortinneq qangattartarami. Taamaakkami immaqa kaavikka arlaannik takusinnaasassavasi qernertuaraarpassuit meqquisa akornanniittut. Aap. Tassa taakkunnguit katakkamik, ammit illersuutaa. Oqussusissarigaluaq taavalu ninngunerussusissarigaluaq peertarpoq. Makkuli assammi suliat tassani uninngaannartarput. Aap. Qiviuit. Taamaakkami oqornerupput. Oqornerupput. Ninngunerullutik. Sariaqarpoq ammit uumassuseqaramik. Ila paarilluanngikkaanni ameq toqusarami. Sulluararparpassuit ammit uagut takusinnaanngisagut ammit anersaartorfiit nammineq. Paarilluanngikkaanni milittaramik. Taamaasillutillu ameq asoriasuarsuanngortarluni. Taamaattumik pingaaruteqarpoq akuttunngitsunik immaqa qaammatit marluk misiliorlugilluunniit silami silaannarissartittarlugit taavalu puuani ammaannartumiitillugit nillertumik. Aap. Tassa taamaasillutik ammit sivisunerusumik piusinnaapput. Ja, qiinnarsilikaseqaaq. Isiinnaqisa. Aap. Mattaaq aamma ammit kisiviit sammisimanngikkuit paasinarpoq tassa aajuku aatsaannguaq maanga iluagut. Saarulliip niaqquisa, ima Saarulliip ataatsip niaqquata. Saarneq illit ingitsersimasut. Saatiliarisarsimagit paasinarpoq. Imaluunniit assilialiaralu. Tassa assilialiarinerusarpakka taakkua. Assigiinngitsunngorlugit, ilusilersorlugit, nipitilerlugit. Soorlu aana aallartissimasat imaattoq. Nammineq tassa takorluuinnarlugu saanngikoriaraangat eqqarsaatit immaqa aallartittarpaat. Tassami taamaappoq saanngu saani pieraangakku soorlu misissuaq takugaangakku ila assiliissamut ikkunniartarpara assigiinngitsunik ilusilersorlugu. Soorlu aana kiinarpaasaq. Kiguteqarami. Qaasukkunavissoq. Uanga misulaalaariartigit soorlu una takkajaaq. Qaap. Imaat niaqquata. Tassa, suu, tassa qilavaniittoq. Taanna sumut atussaviuk? Tassa umialiarisarpara taanna. Inuttalersorlugu, iputilersorlugulu. Artarpara. Aajuna masiisa saarngi, ataatsimut katillugit, nipitillugit. Sulluanut aappaa mangullugu, qajatut ilusilerlugit. Imaattoq. Aap. Qaannatut ilusilerlugu. Inuttalerlugu aamma pisatalersorlugu qaannat pisatarisinnaasat qaavanut nipiterlugu. Aap. Aamma tassa saarulliit niaqquata saarnganik. Tassami. Makku mikisuarannguit assigiinngitsut saarngit ilaanni soorlu nipinnasuusisut. Nataqqunnguamik imminnut ataneqartaramik. Soorlu makkua mikisuaqqat. Tassa tamakku piukkunnartorsiorlugit inuttaliuttarpakka. Aammalu umiamut inuttaliuttarpakka qutuisa saaneerannguit. Inuttaasaliarisarpakka. Iputiliarisarpakka uku uluaasa masiisa puui. Uluaasa ataatungaaniittut soorlu makku. Tamakku iputitut aaqqissuuttarpakka ilaatigut naasunut kanaartaliullugit. Qanoq ilillugu tassa uuttarpiuk soorunami? Tassa. Taava. Nerisassatulli uuttarpara soorlu. Taamatulli nerisassatut uuriarlugu, nerpiiarlugu, sanillugu. Kisianni saaneerannguit mikisut nassaariniarnartarnermik pussuit atorluartariaqarput. Aamma kisittarakkit ataatsimik amigartoorluni ajorami. Ataaseq illussaaruttarami. Tassa tamarmik illugiiaarput. Tassa soorunami. Illugiiaarput ukuli qilavaniittut. Tassa ukulu qaavaniittut. Soorlu ataasiukkaarput soorunami taakku. Uku tassa. Tassa sinneri tamarluinnaqqissaamik illugiissaarput. Taava errortarpigit naggataatigut? Tassa errortorluartarpakka, errortorluaqqissaariarlugit, nerpiiarlugit, salilluarlugillu. Taava imeq kissaalaalaartunnguaq immannguaq. Pingaarsuarnik. Immaarsuaq qorsaaserlugu kinittarpakka aqagukkullu asallugit, nillertumullu qaqorsaataariarlugit. Tassa manilertarpakka. Soorunami mikisualuppassuugami suliarinerit pisariupput. Pilaarnaqaat. Qaqorsaamik kinilinnginnerani tamussallattaalaartarput immaqa. Qassinik saarulliup niaqqua qassinik saaneqarpa? Soorlu niaqorpiaannaaniittut eqqarsaatigigaanni orneriup sanerluinnaaniipput, 99, 98, 99-ikkut tamakku eqqaaniipput, saarngatalu amiatalu akornanniittut saaneeraarannguit saattut peqingasuarannguit taakku ilanngullugit tassa orneriup sanerluinnaaniipput. Kisianni masiit ilanngukkaangamik masiisa saarngi aammalu qilaavani masiisa kigutaasut soorlu makku nerisaminnut immaqa agguutaa. Tamakku ilanngukkaangamik tassa orneriup 20 eqqaani amerlassuserput. Tassa tamakku ilanngutsinnagit 98-ikkut sanerluinnaaniipput. Tamaviisa tassa ikkussortarpasi? Tassa ajornanngikkaangat nipititseriffissara naammakkaangat tamarluinnaasa ikkukkusuttaraluarpakka kisianni ajoraluartumik amigartooraangama ilatsiannguit pini ajorpakka.